Si tu gato acepta estas cosas, significa que eres su persona favorita. Número 1. Te deja darle besos, lo cual es bastante notable, ya que a muchos gatos no les gusta realmente esta forma de afecto humano. El hecho de que tu gato te permita besarlo es una clara señal de que confía en ti y se siente cómodo contigo. Número 2. Tu gato te deja tocar su nariz. Es un signo de amor en los gatos, un suave contacto nariz con nariz, un gesto tierno que a menudo utilizan entre ellos para mostrar afecto. Si tu gato te permite hacer esto, significa que tienes un vínculo especial con él. Número 3. Tu gato comparte su espacio para dormir contigo, lo que es una señal de confianza y comodidad. Elegirte como compañero de sueño refleja una gran confianza. Número 4. Te deja tocar su vientre. El vientre es una zona súper sensible. Si tu gato se pone panza arriba y te deja acariciar su vientre, es una gran señal